Күндү доҕоттор, киһи бастыҥ доҕоро, сүбэһитэ, үөрэтээччитэ кимий? Биллэн турар, кинигэ. Кинигэ аахпат киһи толкуйдуур дьоҕура сайдыбат диэн бөлүһүөк этэн турардаах. Дьыкыдьык даҕаны оннук. Оттон төрөөбүт тылынан кинигэни ааҕар бу дьол буоллаҕа дии. Онон дьэ күндү доҕоттор, биһиги бүгүн кэрэ кэпсээҥҥэ кинигэ туһунан кэпсэтиэхпит. Бу сылга норуот биһирэбилин, хайҕалын ылбыт Айар национальнай кинигэ кыһата төрүттэммитэ 95 сылын бэлиэтиир. Онон бу кинигэ кыһатын айар үлэһиттэрэ, бас-көс дьоно кэрэ кэпсээн биэрии бүгүҥҥү ыалдьыттара. Август Васильевич Егоров айар национальнай кинигэ кыһатын салайааччыта, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, ааҕааччыларбыт. Константинова Саргылана Федоровна үөрэх уонна оҕо кинигэлэрин киинин редактора. Доҕотторбут, дорооболорум. Макеева Марина Гаврильевна, главный редактор, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн. Вильяна Николаевна Никитина саха тылын үйэтитэргэ үлэлэһэр биллэр общественник. Аламай күн сыламынан. Филиппова Акулина Ивановна, главный редакторы солбуйааччы. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Сардана Петровна Габышева, коммерческай салайааччы, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна. Нөрүн нөргүй буолуохтун. Уонна Валерий Николаевич Луковцев, генеральнай директоры солбуйааччы, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Соргу дугуй Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу тапталлаах кыһабыт историята хайдах этэй диэн эһиги кинилэртэн ыйытыаххытын баҕараргыт буолуо. Дядя баһаалыста Август Васильевич. Дьэ, хаҕа кинигэтин историята сорохтор билбэттэрэ буолуо, түҥ былыргыттан хаҕаланар, биллэн турар олох тааска хуруйуулартан били кимнээр ууруну урукпут дииллэр, онто ити Өлүөнэ очуостарыгар тиийэ уруктардаахпыт. Үһүйээн этэринэн манна Эллэй кэлэн иһэн уруктаах туоһун ууга түһэрэн кэбиспит диэн номох эмиэ баар. Онон ити интэриэһинэй. Ол гынан баран бастакы били кинигэ быһыытынан бэчээккэ киирбит сахалыы бастакы айымньы, айымньы да буолбатах, бастакы хурук диэххэ. Бу учуонай чинчийээччи Витцен диэн киһи кинигэтигэр Голландия 1812 сыллаахха бэчээттэммит. Голландияҕа? Голландияҕа. Учуонай чинчийээччи чинчийэн баран Сибиир түгэҕэр маннык дьоннор маннык тыллаахтар, хуруктаахтар эбит, өстөөхтөр эбит диэн көннөрү билиэтээһин быһыытынан таһаардаҕа дии. Онтон ыла хаха кинигэтэ хахалыы тиэкистэр ити таҥара кинигэлэригэр киирэллэр. Били нуучалар кэлэн баран бэйэлэрин итэҕэллэригэр дьону киллэрэ сатыыллар. Христианскай итэҕэлгэ. Христианскай итэҕэлгэ. Ол иһин бастакы хахалыы тыллаах кинигэлэр таҥара кинигэлэр. Дьонтон бу 1917 сыллаахха биһиги бастакы учуонай лингвиспит Семен Андреевич Новгородов хахалы алпабыт оҥорон таһаарар. Латыыныскай төрүккэ олоҕуран. Аны бу алпабыппыт бүтүн түүр тыллаах омуктарга, бэл диэтэр турактарга, азербайджаннарга, казахтарга, узбектарга бараларыгар бастакы алпабыт буолан тахсар. Буолан тахсар. Онон ити биһиги Хэмэн Андреевич Новгородовпут итинник бүтүн түүр омуктарын инньиэллэригэр улахан үтүөлээх өҥөлөөх киһиннэн буолар. Атын түүр омуктар, ити ааттаталаабыт омуктарбыт бары уонна атыттар даҕаны бу хахалыы алпабыт үтүктэн бэйэлэрин алпабыттарын оҥостубуттара. Холобура, туурактары билэбит, кинилэр урут арабскайдыы алпабыытынан олорбуттара. Дьонтон ол Новгородов алпабыт оҥорбутун кэнниттэн онтон үтүктэн дьэ бэйэлэрин алпабыттарын оҥороллор. Онноор улуу омуктар. Онноор улуу омуктар. Ата түүр билэбит, хахалыы букатын типикарскай тылдьытын барытын үөрэппит туурактыы чинчийтэрбит улуу халайааччы. Онтон дьэ Хэмэн Новгородов ол хагалыы хурук бичик диэн бастакы кинигэтэ уһаттаһаллаахха бэйэтин алфабытынан таһаттарар. Ол кэмҥэ били революция буолар, онтон Москваҕа бу кыра аҕыйах сааннаах норуоттар тылларынан эмиэ кинигэ тахсыахтаах диэн оттон били большевиктар ону бэккэ өйдүүллэр, бэйэлэрин идеологияларын маасаҕа тиэрдиэхтэрин наада. Инньэ гынан Ушпетгиз диэн Москваҕа улахан издательство тэриллэр, ол иһинэн отделениелар аһаллаллар. Ол да омуктар тылларынан бу кыра аҕыйах санна омуктар тылларынан кинигини таһаарыы диэн дьонно бастакы үөрэх кинигэлэрэ уонна ааҕар кинигэлэр бэчээттэнэллэр. Хахалыы онтон дьэ бу эдэр автономнай республика эдэр халайааччылара Максим Аммуоһап, Платон Ойуунускай, Исидор Бараахап Күрбэ алтаһыллаахха бу бэйэбит норуот быһыытынан үүнэр-хайдар буоллахпытына хайаан даҕаны бэйэбит норуоппутун үөрэхтиэхпитин наада, бэйэбит суруктаах-бичиктээх, бэйэбит тыллаах-өстөөх, бэчээттээх буолуохтаахпыт, кинигэлээх буолуохтаахпыт диэн быһыйба алтаһыллаахха санаан көрдөххө, дьэ бу эдэр дьон наһаа да кэскиллээхтик ханыыллар эбит, дьаһаналлар эбит. Холобура атыттар эбитэ буолла этиэхтэрин сөп. Москваҕа бэчээттэнэ тура турдун диэхтэрин сөп этэ буоллаҕа. Оннук буоллаҕа дии. Ону олох миэстэтигэр били хайаан даҕаны бэйэбит издательстволаах буолуохтаахпыт диэн өйү-санааны өрө тутан бу футбол таһыллаахха Саха сиринээҕи судаарыстыбаннай издательствоны төрүттүүллэр. Дьон онно онтон ыла дьэ бу биһиги кинигэбит кыһата, историята онтон хаҕаланар. Былатыан Ойуунускай бэйэтин кэмигэр эмиэ бу издательствоҕа директорынан үлэлии сылдьыбыта. Биһи кинигэбит кыһатыгар Саха сиригэр биллэр-көстөр суруйааччыларбыт биир тахха суруйааччы үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Дьэ холобура Ойуунускай буоллун Күндэ, Амма Аччыгыйа, Уорун Омоллоон, Күннүк Уурастыырап, Абаҕыыныскай, Чаҕылҕан итинник ааттатылыы олоруохха. Норуот таптыыр, норуот билиммит, норуот биһирээбит дьонноро бу кинигэбит кыһатын саҕалантыыр тураллар дии. Чахчы биһиги коллективпит үрдээн киэн туттабыт. Норуоттан суруйааччылар, холобура, Сопрун Петрович Данилов, Рафаэл Баҕатаайыскай, Баһылай Сиипсэп, ким Уйбаан Мигалкин уонна Петр Абакумов одатыттар, онтон да атыттар үлэлээн тураллар. Уонна ити Август ити кэпсээбитин курдук инникиттэн эмиэ кыратык ахта түһэр буоллаха. Дигинэн биһиги тэрилтэбит аан манныгы тэриллиитэ 24 сылга баһылаах. Икки сыл иннинэ дии. Икки сыл иннинэ. Эн биир салалта көҕүлээһининэн туох диэн бастаан ол государственное издательство диэн буолбакка эрэ кооператив кинигини таһара кооператив диэн тэриллибит. Ээ, оччолорго эмиэ кооператив диэн баар дии. Оннук. Онон була ити биһиги ити датаны архыыбы көтөрүлэһин сүдү чуолкайдаатахпытына биһиги эмиэ ити Татарстан, Башкирия, Чувашия кинигэлэрин кыһаларын кытары биир бириэмэ төрүттэммит буолуохпутун сөп баһылаах. Онтон була ити кэнники биллэн турар кинигэ кыһата туох да бэл сэрии сылларыгар кинигэтин ахсаанын аччаппакка тигинэччи үлэлээн уонна тиэтэрбит курдук туох баар эдэр суруйааччы буоллун улахан туох аптарытыаттаах суруйааччылар буоллуннар бары үлэлээннэр ити саха литературата сайдарыгар бу кинигэ кыһата эмиэ литература кыһата эмиэ буолбута. Үлэлиир дьон биллэн турар бэйэлэрин кинигэлэрин айымньыларын эмиэ таһаараллар, бэйэлэрин доҕотторун биир сыахтарын дьонун эмиэ таһаараллар. Инньэ холобур ити Николай Якутскай туох бу төлкө романын буоллун, атын даҕаны айымньыларын Күннүк Урастыырап, Михаил Тимофеев игин Степан Тимофеев курдук суруйааччылар улаханнык эрэдээксийэлээн оҥорбуттара чотоо көлүөнэ бэркэ үчүгэйдик билэллэр этэ. Атын Николай Гаврилович өр сылларга бу Молдавияҕа үлэлээбит буолан нучалынан баран хааллаады. Ол тылыгар-өһүгэр кыратык боппуруостардаах этэ диэчилэр. Ону ити биһи улахан суруйааччыларбыт наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар эбит. Итиннэ өссө биир интэриэһинэй түгэн аҕыннахха, холобура Ойуунускай айымньылара реабилитация кэнниттэн ааманы бэчээттэнэн тахыытыгар маннай. Айымньылары хантан булабытый диэн буолбут. Барыта быстах-остох онтон мантан нэһиилэ буолуталаатахтар. Барыта уматыллан иһэн хаалла дии. Ол түгэҥҥэ буоллаҕына Петр Петрович Ефимов диэн биһиги кинигэбит кыһатыгар 50 сылы быһа үлэлээбит ыстаастаах киһи ити производственный сыах начальнигынан үлэлээбит киһи кини хоҕуруу кинигэ кыһатын филиала курдук салаата курдук баар буола сылдьыбыт. Онно үлэлии сылдьан бу Ойуунускай хас да туомнаах кинигэлэрин бэлэмнииллэр. Онтон мала репрессияланан хаалар, ньэн тохтотуллан хаалар. Ону маладьыаһын корректуралары ылан кистээн кэбиһэр. Онтон дойдутугар аҕалан баран ампаар анныгар да муоста анныгар иэн кистиир. Дьэ уонна ол таһаарыллар кэмигэр ол биэһэн алта сыллаах этэ да. Аҕалан остуолга ууран биэрэр. Ону Сопром Петрович наһаа үчүгэй ахтыбыта баар. Дьэ ол Үлүскэ Нүүрү онно баар этэ диэн. Онтон аны Үйүнскэй олоҥхото таххарыар буоллаҕына биир олуга итэҕэс эбит. Ону Күннү Уурастыырап толорон биэрбит. Тинньургун Боотур олоҥхону. Ол хайдар ровно ол сөп түбэспит эбит. Онно кэнники таххыытыгар өссө хайдах аммыттар мин чуолкайдык этэр кыам суох. Онон дьиэтинник биһиги кинигэбит кыһатыгар холобур сэрии ветерана Степан Иванович Тимофеев эмиэ түөрдөн 45 сыл үлэлээн турар сөп. Бу фронтан кэлиэҕиттэн уонна була ол күннүнү далан сөҕөр этэ. Бу Степан Иванович үлэтин киниискэтигэр биир эрэ соруктаах эбит. Кинигэ кыһатыгар үлэлии киирдэ диэн. Үйэтин тухары онно үлэлээбит диэн эмиэ даҕаны сөҕөн курдук, эмиэ даҕаны биир өттүнэн хайда эрэ хайда биир этэрдэ уччахунну үлэлиэх хөбүй диэбит курдук кыратык хайда эрэ соһуйа соҕус инник эппитин өйдүүбүн. То биһи 95 сыллаах кинигэбит кыһата улахан үтүө үгэстэрдээх, араас биһиги Саха сирин бастыҥ дьонноро үлэлээн-хамнаан ааспыттара. Онон бу биһи бүгүҥҥү ситиһиилэрбитигэр кинилэр өҥөлөрө, үтүөлэрэ сүрдээх улахан. Онон биһиги бу үөрүүлээх түгэҥҥэ диэххэ ааттаталаан ааһыахпытын сөп. Дириэктэринэн холобура Неструя Семен Никифоров диэн дьоннор өр сыл үлэлээн тураллар. Онтон уларыы тэлдирии сылларыгар кылгас кэмҥэ Баһылай Колодезников үлэлиир. Онтон буоллаҕына бэт өр кэмҥэ Дмитрий Васильевич Кириллин биһи биллиилээх суруйааччыбыт дириэктэринэн үлэлээбитэ. Онтон кэнники Баһылай Павлович Алексеев эмиэ кылгас кэмҥэ үлэлээбитэ. Дьэ онтон 97 сылтан Госасевич дириэктэринэн анаммыта. Онтон буолла биһиги бу сүрүннүүр редакторбытынан эмиэ үрдээх биллилээх дьоннор үлэлээн ааспыттара. Ол курдук урукку Пестерев игин диэнтэн хагалаан кэнники сылларга арыы кэнники отоҕуону сылларга буолла холобура Наталья Ивановна норуот поэта Харлампьева үлэлээн турар. Кини кэнниттэн Николай Егорович Винокуров Урсун, оттон Альбина Андриановна тылбаасчыт Борисова, ол кэнниттэн мин эмиэ балачча уһуннук үлэлээбитим, онтон дьэ билигин Марина Григорьевна бу үрдээх таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Бу саха дьоно, биир республика дьоно, бу оччолорго бичик кинигэ кыһата, оо, дьэ үрдээх түчүй кинигэлэр тахсыбыттара. Бииртэн биир кэрэ, бииртэн биир чаҕылхай, бииртэн биир олох дьэрэкээн олох, хайдах эрэ эмискэ баҕайы олох били этэргэ дылы харахпыт уонна уопсайынан олохпут олох барыта дьэргээн буола түспүтэ. Мин биир бэйэм кинигэни наһаа сөбүлүүр буоламмын, букатын айаһын бу орох тэппитим диэххэ наада. Оннук орох тэбэр киһи олох элбээбит буолуохтаах. Дьэ, хайдах эн бу кэлэн бараҥҥын үлэҕин саҕалаабыккыный? Мин бастаан тон үөрэҕим хаха халаата. Хаха Дарстын университетын бүтэрбитим, онтон биир сыл Кыым хаһыакка үлэлээбитим, урукку Кыымҥа. Ол кэнниттэн Бүөтүр Хоро диэн суруйааччы Хитим диэн кинигэ кыһатыгар компьютернай компьютернай үлэлиир редактор наада диэн, эдэр киһи наада диэн онно ыҥыран ылбыта. Онно биир маҥнайгы арааһа сахалартан Дьэ диэбэппин, арааһа биир маҥнайгы компьютерга редакциялыыр редактор буолтум буолуо дии саныыбын. Ол ыраах тоҕуһуон үс сыллаахха. Онно компьютер олоҕо аҕыйах, тэрилтэ суох. Түптээх хачылаах эрэ тэрилтэлэргэ баар. Онтон бу Валерий Николаевич ыҥыран ылбыта бичиккэ, онно дьэ компьютерный халааҕа үлэһит эмиэ үчүгэйдик быһаарсар үлэһит наада диэн онно компьютер халаа бичиккэ үлэлээбитим, онтон бэйэм чааһынай тэрилтэн издательство эмиэ тэринэ сылдьыбытым. Дьонтон 97 сыллаахха бу бичик кинигэ кыһатыгар. Халайааччытыгар конкурс биллэрбиттэрэ. Оччолорго бэчээт департаменын халайааччы Илья Филиппович Михальчук. Аха. Дьонно биэс киһи буолан конкурстаһан оттон миигин талбыттара. Иннигэн ол тоһуон этте сылтан бу күн бүгүнүгэр диэри тон үйэ чиэппэрин кэриҥэ төһүдэ сүрдүк бу үчүгэй коллективка түбэһэн тон айа туту үлэли хамсыы сылдьабыт. Бэйэм антын үрдээҕин астынабын. То ти эппитин курдук бастаан кэлин өйдүбүнэ били эдэр буолан оччолорго күйбэтэ оста буолбаллаам ди. Валерий Николаевич олох туох агитациялаан быта диэххэ сөп. Эн халайар дьоҕурдааххын, кэлэн үлэлээ хамсаа, үлэлиир кыахтааххын диэн. Ону мин хөҕө хаадым, хайдах кино миэхэ Өтө көрбүтэй диэн. Итэҕэйбитэй. Оту биллэҕэ диэбит да Валерий Николаевич. Тоҕо диэтэххэ интэриэһинэй диэн Аны мин халайбыт уопутум биир да күн халайааччыннан үлэлээбит улахан тэрилтэҕэ уопут суох. Ол бэйэбит икки киһилээх чааһынай тэрилтэҕэ үлэлээтэхпит дии. Табаарыспын кытары Федотов Гоша диэн уол кытары чааһынай издательствотарын үлэлии дьииппит, иккибит эрэ бу. Оннуттан улахан тэрилтэҕэ кэлэ түһэбин ара. Биллиилээх, ааттаах, уоллаах, историялаах. Ону бастаан кэлэн бараммын бастакы мунньахпын кыайан ыыппатаҕым. Ыытар уопут суох буолла эттэ. Оннук буолла. Улахан тэрилтэ эдэрим дэбэт, улахан тэрилтэ уопуттаах уопуттаах үлэһиттэрин иннигэр кыайан тыл этэн мунньах ыыппатах, мунньах Альбина Андреевна Мочуога главный редактор. Ол көмөлөспүт, уонна бу Валерий Николаевич көмөлөстөх. Көмөлөһөн он бастакы мунньахпытын оннук гытан тордаахпыт. Оннук түгэн кытары баар этэ. Онтон дьэ буһан хатан, үлэлээн хамсаан, биллэн турар сүрдээх ыарахан балаһынньалаах этэ. Икки рулон кумаахы баарын өйдүүбүн. Расчетный счетка иэс эрэ баар, хамнаска хачырыйда иэс баар. Соннук аҕаламмыт үлэ, онтон хыйа баайа хамаанда тэринэн, ону били коллектив үчүгэй буолан, реструктуризация ыытан, уонна топырыбытыста оччолорго көмөлөһөн, Холобура, тоһуонаҕа сыллаахха өйдүүбүн, баары уһуоҕа 65 ахсааннаах кинигэ 154 тыһыынча экземплярынан бэчээттээбит. Ити кэлиҥҥи отуттан тахса сыллааҕы көрдөрүүгэ биир хаамай кыра көрдөрүү. Ыарахан уустук кэмнэр этилэр. Онтон 15 сыл буолан баран, 2013 сыллаахха биһиги эмиэ бу кэнники сылларга биир хаамай бастыҥ көрдөрүүбүтүн рекорд олохтоон турабыт. Ол курдук тоһуон аҕа сыллааҕы ити кыра көрдөрүүбүтүн сэттэ төгүл куоһардыгыт. Икки төгүл буолбата, үс төгүл буолбата. Сэттэ төгүл куоһараммыт 500 чэкэ араас кинигэни мөлүйүөн 60 тыһыынча экземплярынан, мөлүйүөнтэн тахса экземплярынан бэчээттээн турабыт. Онтон бэйэбит да астыммыппыт. Онтон ону Арассыыйатааҕы коллегаларбыт эмиэ үрдээн барытын да кэтээн көрөр Российская книжная палата диэн баар, онно барытын отчуоттуубут, төһөнү таһаарбыппытын барытын ыыта олоробут. Хөхтөрөн турабыт ол Россиятааҕы коллегаларбытын эмиэ. Сөҕүмэр диктиги Марина Гаврильевна диэн главный редактор быһыытынан холобура үлэн ис хоһоонун туһунан кэпсээрэ уонна уопсайынан Хайдах бу кинигэ, ханнык кинигэн таһараргытын хайда быһаарагыт? Оттон биһиги уопсайынан кинигэни судаарыстыба үбүлүүр социальнай значимай диэн ааттанар. Ол оннук кинигэлэрбитин биллэн турар биһиэхэ бу республикабытыгар икки союз бар, суруйааччылар союзтара. Бу кинилэр нөҥүө суруйааччылар хайаапкаларынан үлэлиибит. Уонна оттон биллэн турар көннөрү суруйар, эдэр суруйааччылар, араас темаҕа кинигэни оҥорон таһаарар, хомуйар дьоннор бэйэлэрэ эмиэ хайаапкалааннар биһиэхэ түһэрэллэр. Оччоҕуна дьэ бу көрөн истэн, редсовет нөҥүө маны бигэргэтэн, өссө бырабыыталыстыба председателин холбуйааччы бигэргэтэн, дьэ бу маннык кинигэ сылга бачча тахсар эбит бу үп суотугар диэн быһаараллар биир өттүнэн хөп. Онтон иккиһинэн биһиги биллэн турар бэйэбит эмиэ бу ааҕааччылар туохха наадыйалларын, ону үөрэтэн көрөн, ханнык кинигэ тахсыан сөбүн ону былааннаан, ол оннук хайысхаҕа үлэлиир эмиэ туспа редакциялардаахпыт. Олор дьэ былааннааннар бу кинигэ эмиэ ааҕааччы ааҕааччытын булар. Уонна биһиги оттон биллэн турар үөрэх кинигэтин таһаарабыт, үөрэх уонна билигин наука министерствете. Ити министерствени кытта биһиги бииргэ үлэлэспиппит ыраатта. Онон дьэ бу саха тыла, литературата. Учебниктарын бу биһиги оҥорон таһаараммыт федеральный перечень диэн баар учебниктар переченнэрэ. Ол онно биһиги киллэрэр быраабы бу Дальнай Востокка бастакыннан ылбыппыт Хаха сиригэр эмиэ. Уонна дьэ бу кинигэлэри оттон оҥорон таһааран билигин республика сахалыы тыллаах республика оскуолалара бука бары бу учебниктарынан үөрэнэ олороллор. Сөп, ону тэҥ оттон биллэн турар бу биһиги Сахабыт сиригэр олорор хотуга аҕыйах ахсааннаах норуоттар кинигэлэрин эмиэ таһаарабыт учебнай пособиелары быйыл холобура иһитиннэ үп балачча үп көрүллэн элбэх кинигэ учебник учебнай пособие тахсан эрэр ордук чуолаан юкагир тылынан бу алын кылаастарга анаан барытыгар таһаарабыт уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ оттон ирдэбил быһыытынан бу учебниктарбыт бука барылара электроннай формалаахтар. Сөп. Уонна оттон бу билигин ааҕааччы саамай биллэн турар оҕоҕо аналлаах кинигэлэри ордук биһириир. Төрөппүттэр манна эдэр төрөппүттэр хахалыы бу оҕолорун аахтарыахтарын баҕараннар арааһынай кинигэни ирдииллэр даҕаны көрдүүллэр. Ону биһиги эмиэ кинилэргэ анаан оттон тыастаах-уустаах араас мультимедийнай буоллун, араас көрүҥнээх кинигэлэри оонньуурдаах да буоллун, хордуон да кинигэчэ ити өттүгэр биһиги күүскэ эмиэ үлэлиибит. Онон холобура, биллэн турар ити барыта ааҕааччы туохха наадыйарын бу редактор манна хүрүн оруоллаах биһиэхэ. Хаамай хүрүн бу Август Васильевич этэрин курдук редактор кинигэ дириэктэрэ диэн. Сөп, онон кини дьэ бу ааҕа суруйааччыны булар, эбэтэр бэйэтэ хакаастыыр ханнык эмит темаҕа туох наадатын көрөн уонна дьэ бу үлэни барытын кини тэрийэн ыытар. Худуоһунньуктары кытта буоллун, бу бэйэбит үлэһиттэрбитин, аны бу кинигэбит оҥоһуллан тахсыбытын кэннэ дьэ ааҕааччыга хайаан да тиийиэн наада буоллаҕа дии. Онно кини дьэ бу пиар биһиги сулууспабыт баар, ол ону кытта дьэ нуучалыы эттэххэ продвижение книги дьэ араас билигин социальнай сеттэр да, блогердары да барыларын туһанаммыт дьэ бу биһиги бу маннык кинигэ таҕыста, бу кинигэннэн эһиги оҕолоргутун үөрэтиҥ диэн холобура эрдэттэн биһиги кэпсиибит, ипсиибит, эһиги бу дьэ телевидение биһиэхэ эмиэ бу манна улахан көмөнү оҥороҕут, радио, радионы кытта бииргэ тэҥҥэ үлэлиибит тэтим радиота эмиэ биһиги онно тахсаммыт бу ааҕааччыларбытыгар оттон биһиги үлэбитин-хамнаспытын һырдата олорор буоллахпыт дии. Биһиэхэ билигин хаамай төһүү үлэһиттэринэн редактордар буолаллар. Урукку өттүгэр редактор үлэтэ диэн худургу. Бэлэм киирбит рукопиһы редакциялыыр, правкалыыр. Сүрүн үлэтэ ити. Уонна бүттэ. Конечно, худургу үлэ буолбатах. Үрдэ уустук үлэ. Огонома биһибилиҥҥи үйэҕэ редактор үлэтэ өссө уустугурда. Кини ханнык үлэ, кини рыногы билиэхтээх. Бу ханнык кинигэ наадыйаллар биһаах ачыларбыт диэн. Рыногы маркетинг билиэхтээх. Иккиһинэн автордарын бэйэтэ талар. Кимиэхэ уруттарабыны ханнык темаҕа интэриэһин бу уруйун сөптөөх ааптар баар диэн оны редактор бэйэтэ киһи быһыытынан сүрдээх билиилээх эрудированный буолуохтаах бэһээт. Ол ирдэнэр билиҥҥи кэмҥэ. Аны туран ол хуруттаран баран худуоһунньугун бэйэтэ булар, фотографын бэйэтэ булар. Аны кинигэ бэчээттэннэриитин барытын хонтуруоллуур туох баар бырассыыһы оболошкотун оҥотторор, дизайна хайдах буолуохтаах санаатын этэр. Кинигэ бэчээттэнэр, бэчээттэнэн кэллэ аны билигин нуучалайтахха продвижение, рекламата, пропагандата, биллэриитэ, иһитиннэриитэ, онтон эмиэ атыыта итиннэ барытыгар редактор үлэлэһэр. Онон редактор кырдьык билигин кинигэ халайааччыта, кинигэ продюсера. Акулина Ивановна эн бу главный редактор солбуйааччы быһыытынан автордар кыттырлиирин боло ди. Социальнай суолталаах литератураны былаан быһыытынан таһаарарбытыгар суруйааччылар союзтарыттан суруйааччылардыын алтыһан үлэлиибит. Ону таһынан буоллаҕына бэйэбит ити оҥорор проекттарбытыгар бэйэбит этэргэ диэри бу ааҕааччыга тиийэ ааҕааччыга туһалаах хайаан даҕаны саҥаны, сонуну, туох эрэ уопуту тиэрдиэ диэн тиэрдиэ диэн санааттан материаллары көрдүүбүт сөп. Оннуттан биһиги сыл устататтан араас тэрээһиннэри ыытабыт. Онно холобура этиэхпин баҕарабын биһиги улуустарга ааҕааччылардын көрсө тахсааччыбыт. Уруккута бичик күннэрэ диэн буолааччы, билигин айар күннэрэ диэммит эмиэ быйыл ыттан улуустарга, тыа уһук нэһилиэктэргэ тахсаммыт биһиги ааҕааччылардыын көрсөбүт. Онно дьэ биһиги Дьоммутун кытта, ааҕааччыларбытын кытта сэһэргэһэн, этэргэ дылы атах тэпсэн олорон кинилэр тугу баҕаралларын, кинилэр тугу ааҕыахтарын баҕаралларын, туох теманы интэриэһиргииллэрин, туох тыын кыһалҕалаахтарын, эбэтэр туора уопсайынан тыаҕа наһаа талааннаах дьоннор бааллар. Суруйар, айар бэйэлэр маннык айыан, тутуон, тугу эрэ кэпсиэн, бэйэлэрин үлэлэрин опыттарын үллэстиэн баҕарар дьоннор бааллар. Оннук дьоннор биһи көрдүүбүт. Ону холобура ол нэһилиэнньэни кытта көрсө таҕыстахпытына биһиги айар талааннаах дьоннору кытта билсэбит, кинилэр олохторун историяларын кытта сэһэргэһэн, кэпсэтэн оннук ааптардар булуу эмиэ баар буолааччы биһиги үлэбит уопутугар. Ааптардар бэйэлэрэ тиийэн кэлээччилэр. Бэйэлэрэ билигин оттон били куйаар ситимэ сүрдээҕин сайдан дьон этэргэ ыраах чугаһаан олорор кэмигэр билиҥҥи эйгэҕэ ааптардар били бэйэлэрин суруйбуттарын, бэйэлэрин санааларын, бэйэлэрин туох эрэ үлэлээбит уопуттарын тиэрдиэн баҕараннар биһиэхэ эмиэ тиийэн кэлээччилэр. Ону дьэ биһиги эмиэ көрөммүт биир киһи, биир, биир редактор эрэ буолбакка, этэргэ дылы команда үлэлиир сыалай бүтүн бүтүн команда үлэлиир ону көрөммүт дьэ бу туох ханааны тиэрдэрий холобура бу учуутал буоллун дуу иитээччи уһуйаан үлэһитэ буоллун дуу эбэтэр саҥа суруйан эрэр наһаа сонун темаҕа суруйан эрэр эдэр суруйааччы буоллун дуу эбэтэр этэргэ бу төрүт үгэһи тутаһаччар норуот маастара буоллун холобура да эбэтэр били уран ус уран тылы эдэр иҥэринэ сылдьар үрдээх үчүгэй били олоҥхоһут тойуксут буоллун олону хайда эрэ билиҥҥи үйэҕэ билиҥҥи ыччакка билиҥҥи ааҕааччыга тиэрдэргэ сылы бүтүн команда үлэлээн биһиги оттон автордарбытын маннык бэйэбитигэр чугаһатан араас проекттары толкуйдаан таһаарабыт сөп онон биһиги Хахабыт дьонугар куруутун этэбит, нэһилиэнньэни да кытта көрсүүгэ буоллун, кинилэр биһиэхэ тиийэн кэлэн, ааммытын аһан кэлэн сэһэргэһиигэ даҕаны буоллун, куруутун этэбит. Биһиги ааммыт аһаҕас. Бу айар кинигэ кыһатыгар бардаххына хайаан даҕаны олороргор, сиэннэргэр анаан кинигэ атыылаһаҕын дии. Бу манна бу оҕолор кииннэрин, бу кинигэ тахсар киинин салайар Саргылана Федоровна кэлэн Олорор дьэкинтэ ыйытыахпын баҕаран Саргылана Федоровна хайдах эһиги оҕолорго анааҥҥыт бу наһаа интэриэһинэй олох дьэрэкээн кинигэлэри таһаараҕытый уонна ис хоһоонноро наһаа интэриэһинэй буолар туһалаах. Биһиги оттон оҕолору кытта алтыһа дьон дьону кытта бастатан туран үлэлэһэбит. Холобура, билиҥҥи оҕо эйгэтэ олох атын дии. Ол иһин кинилэргэ хөп түбэһэр, кинилэр харахтарын арыйар, төрөөбүт тылга тапталы иҥэрэр кинигэ тыыннаах кинигэни оҥорон таһаарыахтаахпыт диэн сыал-сорук турар. Ол иһин дьэ онно хөп түбэһиннэрэммит, иитээччилэри кытта үлэлэһэбит, учууталлар биһиэхэ ааптар буолаллар. Уонна бэйэбит ити Акулина Анна эмиэ этэн таһаарбытын курдук, бэйэбит бырайыак толкуйдааммыт, онно бэйэбит дириэктэр буоламмыт, ааптарын буламмыт, хайдах бу кинигэҕэ ойуу сөп түбэһий? Бу саастаах, холобура 5 саастаах оҕоҕо интэриэһинэй ойууну хайдах табыахха сөбүй диэн. Итинник барытын систиэмэлээн үлэлээммит, холобура бу оҕо кинигэлэрин таһаартыыбыт, онно билиҥҥи оҕо ылар информацията наһаа элбэх. Бу социальнай сеттэр буоллуннар, телевизор буоллун, биһи ини кытта барытын кытта били конкуренциялаһар диэн этиэххэ сөп буоллаа дии. Ол иһин дьэ ону кинилэри хайдах эрэ гынан биһи ни кытта эмиэ алтыһыннарбыт киһи диэммит олус айымньылаахтык үлэлии сылдьабыт. Ону нууччалыы да буоллун, омуктуу да буоллун, бу сахалыы да буоллун элбэх тылынан холобура тэҥҥэ тутан үлэлиибит. Кырдьык билигин оҕолорбут наһаа түлүппүөҥҥэ умньаннылар. Олох күүскэ умньаннылар, оҕолор эрэ буолла, биһиги бары. Оҕолортон аҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ. Титими үчүгэй, хайдыы барар буоллаҕа дии. Ол гынан баран элбэх учуонайдар даҕаны итини үөрэтэллэр, элбэх идэлээх дьон итини быһаараллар, быһаарсаллар. Онон итинэн түгэнэн туһунан мин этиэхпин баҕарабын. Төһө кыалларынан биһиги оҕолорбутугар кыра оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн кинигэҕэ сыһыарыахтаахпыт, кинигэҕэ чугаһатыахтаахпыт, кинигэ аахтарыахтаахпыт. Ол хаамы судургу биричиинэтэ диэн ити билигин социальнай сиэттэринэн ити YouTube ити оҕолорбут көрөр каналлара дьиҥинэ туох да дьиҥнээх билиини биэрбэттэр. Ити аралдьытар, ити көрүнньүк, ити тутатына, ити үрдү эбэтэр информация хитета суох информация үрдүнэн информация. Онон онтон кинигэҥ. Кинигэ эрэ бу дьиҥнээх информацияны, дьиҥнээх билиини, көрүүнү, дьиҥнээх айдыыны кинигэ эрэ биэрэр. Ол иһин биһи билигин оҕолорбут сатаан хаҥарбат буолуулара. Били оннооҕор билигин оскуолаҕа киирбит оҕолор сатаан хаҥарбаттар диэн учуонайдар долгуйар буоллулар. Улахан кылаас оҕолоро ханааларын кыайан хайа эппэт буоллулар. Урут буолла этэр этибит, оҕолор кыайан суруйбаттар диэн. Билигин бол улахан кылаас оҕолоро ханааларын кыайан хайа эппэттэр. Аны билигин олохтоон букатын даҕаны ити ыарыы туран удаленкаҕа хатаннылар. Хатаныы буолла. Били киһи киһини кытта алтыһыыта аҕыйаан иһэр курдук аҕыйаата. Ону хибилиҥҥи кэмҥэ дьэ кытаатан ол хатанан да олордор, хайаан даҕаны кинигэни оҕолорго, үөрэнээччилэргэ аахтара сатыахпытын наада диэн ити тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, кинигэ учуонайдар өссө дакаастаан тураллар, хаамай кинигэ эрэ, бу киһи мэйиитин хайыннарар хаамай кинигэ эрэ диэн. Холобур, биһи билигин тас көрүҥмүтүгэр наһаа элбэх болҕомтону уурабыт. Ол эмиэ үчүгэй. Кэрэ киһини көрөн олорон киһи астынар буоллаа дии. Холобур, кэрэ дьахтары көрө олорон эбэтэр күүстээх-уохтаах, быччыҥнаах эр киһини көрдөххүнэ эмиэ киһи астынар буоллаа. Ол гынан баран биһиги тас көрүҥмүтүгэр эрэ болҕомто буолбакка, өйбүтүгэр-санаабытыгар, испитигэр, бэйэбитигэр эмиэ болҕомто ууруохпутун наада. Онтукабытын эмиэ хайыннарыахпытын наада. Ол ону хайыннарааччы дьаһаамай ааҕыы буолар. Итиннэ Юлиана Николаевна хайаан даҕаны этиэ дии саныыбын, кини бу биһи бары билэбит, бу сахалыы оскуолалары, кылаастары арыйыыга олох уопсастыбанньык уонна оттон үлэлэһэр да киһи. Онон Юлиана Николаевна бүгүн хайаан даҕаны ити туһунан ханаалаах буолуохтаах. Оннук. Оттон ити мин Август Васильевич эппитигэр олох кыттыһабын уонна оттон төрөппүттэргэ эмиэ туһаайан этэбин. Бу холобура билиҥҥи кэмҥэ оҕону сахалыы саҥардар ньыма бу кинигэ эрэ буолан турар. Оттон биһиги бары билэбит, билигин бу ол оруолу айар кыһа толорон турар. Бу мунньахтарга төрөппүттэри кытта көрсүһүүгэ наһаа элбэх төрөппүт этэр. Бу биһиги дьэ айар уруккута бичик кинигэлэрин ыламмыт оҕолорбутун кытта дьарыктанарга олох наһаа үчүгэй күүс-көмө буолар диэн үөрэллэр, хайгыыллар. Дьэ бу сөҕөллөр да сөҕөллөр, наһаа дьэрэкээн, кэрэ көстүүлээх кинигэлэр тахсаллар, тахсаннар оҕолорбутун бу үөрэтэргэ, оҕолорбутун кытта алтыһарга наһаа үчүгэй диэн. Уонна буоллаҕына оттон били саҥараллар, ону оҕоҕо били саҥарар буоллаҕына ордук интэриэһинэй. Аны онтукаларбыт буола түлүпүөнүнэн көрдөххүнэ маннык тиллэн кэлэр. Онтун көрө-көрөҕүн оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр буоллаҕа дьэ көрөллөр ону уу дьэ үөрүү бөҕөтө билигин дьэ эппиккэ дылы түлүпүөҥҥэ убаммыт оҕолор ону көрөллөрүн ордук сэргииллэр буоллаҕа дьэ аны оонньуурдар бааллар араас оонньуурдар дьэ бу оонньуурдар оҕону суоттуурга үөрэтэллэр ааҕарга үөрэтэллэр ону буоллаҕына дьэ бу айар кыһата дьэ ону били эппиттэрин курдук дьэ туохха наадыйарын толкуйдаан дьэ тобулан дьэ бу ону-маны саҥаттан саҥаны айан таһааран иһэр. Ону наһаа үчүгэй оҕолор дьэ билигин олох чопчу этэбин бу айар кыһа кинигэтинэн оҕолорбут сахалыы саҥара сатыыллар өссө. Ону аҕыйах сахалыы саҥарар оҕобут аны аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Онон бу төрөппүттэргэ өссө өссө биирдэ туһаайан этэбин. Бу наһаа үчүгэй кинигэлэр оҕо болҕомтотун дьиҥнээхтии тардар. Онон ылан ааҕыҥ. Аны буоллаҕына, дьэ, холобура мин бэйэм холобурбунан эттэхпинэ буоллаҕына, бу сахалыы алпаабыт баар. Манна саҥарар, тэттик хоһооннордоох. Дьэ, арай мин кыыһым 5 сааһын, 6 сааһын туола илигинэ ол алпаабыты ылан биэрбиппэр бэйэтэ алпаабыты биллэ. Үөрэттэ. А, үөрэттэ. Мин кинини кытта дьарыктамматым даҕаны. Наһаа үчүгэйдик, ону били саҥарар буоллаа. Дьэ, ол саҥарарын тэбис-тэҥҥэ батыһар. Дьэ, ол туту дьэ улахан боҕой бэйэтэ кып-кыран улахан тутуһа дьэ баттыы-баттыы истэр. Дьэ, онтон буоллаҕына баара-суоҕа ол буукубалар хайдах холбоһоллорун эрэ көрдөрөн биэрбиппитигэр ааҕан барда оҕобут. Инньэ гынан бу наһаа көмөлөөх оҕону сайыннарарга уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ дьэ ити бу олох куйаар ситимэ сайдан Аны оҕолор наһаа нууччалыыны тардан, тардыллан көрөр кэмнэригэр бу кинигэ суолтата ордук күүһүрдэ. Биллэн турар, кинигэ бу тыл сүмэһинин илдьэ сылдьар буоллаҕа, сылдьааччы кини буоллаҕа дии. Онтон билигин. бу кинигэ суолтата өссө күүһүрдэ диэммин били бэлиэтиибин. Уонна оттон мин бу айар доҕоро буолан буолабын. Манна кылгас бириэмэҕэ да буоллар үлэлээн сылдьыбыппыттан наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ дьэ мин манна иһиттэн киирэн көрдүм. Дьэ хайдахтаах курдук манна үлэһит, хайдахтаах курдук манна олох тугу эрэ айан таһаарбыт киһи, тугу эрэ наһаа үчүгэй оҥорбут киһи диэн санааттан бу санааны күүскэ илдьэ дьоннор бары үлэлииллэр. Мин буоллаҕына били туораттан көннөрү кинигэ тахсар да тахсар оннук санаабаккын буоллаа дьонто иһирдьэ киирэн көрдөххө түүннэри үлэлииллэр. Түүннэри дьэ бу редактордар этэллэр дьиэлэригэр баран ону толкуйдууллар дьэ утуйан дьэ уоскуйан бараннар дьэ онно сытан эрэ толкуйдууллар үһү дьэ бу хайдах кинигэбин оннук гынабыный диэн дьэ дьэ уонна нэдиэлэ аайы күүстээх планерка буолар уһуороҕор уһун буолар дьэ ол планерка аайы дьэ туох ыйытыы сүрүн ыйытыы турарый дьэ онно сүрүн маннык ирдэбил турар сахабыт тылын хайдах көмүскээн хаалларабытый сахабыт тылын хайдах сайыннарабытый дьэ биир сүрүн ыйытыы ити дьэ ону Август Васильевич дьэ ирдиир ону дьэ толкуйдуубут дьэ кырдьык бу оҕолорбут олох саҥарбат буолаары гыннылар биһиги өрүһүйэргэ көмөлөһүөхпүтүн наада диэн оннук санаалаах сылдьар үлэһиттэр бааллар эбит диэммин мин көрөммүн наһаа үөрэбин бу маннык дьолох бэйэлэрин туохтарын барытын биэрэн туран дьэ санааларын ууран туран маннык үлэлиир дьоннор баалларыттан дьэ ол курдук бу бу НВК да буоллун бу айар да буоллун биһигини саханы саха гынан сылдьар буоллаҕа дии онон оттон махталбыт улахан ону бу түгэнинэн туһанан эмиэ тиэрдэбин төрөппүттэр элбэхтик махтаналлар бу кэрэхсииллэр дьэ бу наһаа үчүгэй кинигэлэр бааллар диэн үөрэллэр онон Өссө бу эйгэҕэ сыста илик төрөппүттэр баар буоллаххытына, бука диэн бу айар кинигэтин ылаҥҥыт, оҕоҕутун сайа саҥардыҥ, сайыннарыҥ, толкуйун, мындырын эбии сайыннаран биэриҥ уонна оттон саха киһитэ буоларга буоларыгар дьулуһуҥ. Биһиги ити бу редактордарбыт ити сылын ахсын ити кинигэ таһаарабыт диэн ити толкуйдаан айан үлэлэһэн таһаараллар. Биһи сылга ортотунан 280 кинигэ ахсаанын таһаарабыт сылга. Онтон араас араас кинигэ. Ол онно ити кинигэлэр даҕаны, оонньуурдар даҕаны киирэллэр. Ону таһынан бу ахсаана 500 тыһыынча буолар ортотунан сыллааҕы таһаарыыбыт. Ону итинтэн холобура биһиэнэ ити оҕо кинигэтэ тахсар, үөрэх кинигэтэ тахсар, уус-уран ааҕыы кинигэтэ, маассабай таһаарыылар диэн бу киэҥ эйгэҕэ сөптөөх. Ону таһынан бу сакааһынан диэн эмиэ көрүллэр. Ол онтон холобура биһиги бу үбүлэниибит итинтэн олох кыратын ылар. Биһи бу 280 ол ахсааны таһаарарбытыттан биһини бу отучча бырыһыанын холор үбүлээһин диэн көрүллэр. Ити Марина Гаврильевна билин эппитэ, холобура эти социально значимая литература диэн. Судаарыстыбаттан үбүлэнии диэн. Холор ол онто биһини ити толору барыта үбүлэммэт биһи таһаарар кинигэлэрбит холобура. Субсидия диэн холобура көрүллэр. Ити сылын ахсын ол көмүскээһинэ, ол ону бу кинигэлэри таһаарыахпыт диэн билигин бу кэлэр сылбытын, билигин уже бу былааннаан, билигин барыта уже былааннанан тахсан били манныгы таһаарбыт эһиил диэн уже бу сыл бүтүүтэ көрүллэр холобура үлэ барар. Ону таһынан холор ити сакааһынан диэн эмиэ туспа сала редакция бар. Акулина Ивановналаах бу кинилэр эмиэ сакааһынан диэн ити туспа эмиэ көрүллэр ити. Холор хакааччык бэйэтэ кэлэн төлөөн бэйэтэ эмиэ бу диэн ол кини үбүлүүр былаадьы бэйэтэ оннук диэн эмиэ баар. Ити мин Сардана Петровна этиитин эмиэ кыратык ситэрэн биэриим. Ити үбүлэниибит биллэн турар үрдэ уустуктардаах судаарыстыбаннай үп-харчы, биллэн турар хаһан баҕарар үп-харчы кырыымчык. Ол гынан баран тоҕо эрэ бу кинигэ тахсыытын, национальнай кинигэ тахсыытын боппуруоһа кэллэҕинэ тоҕо эрэ наар кыччатар аакка барыы буолар. Ону сол аллараа ханнык эрэ халааҕа киирэн кыччаан хаалар. Онуттан һылын аайы биһиги бу чуолаан бу суруйааччы хойустарыттан Наталья Ивановна Харлампьева туруорсан, онно биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бэйэтин өйүүр визатын туруоран, бу төрдүс сылбытын оннук өйөнөн үбүлэнэн кэллибит. Онон мин ити Ил Дархаммытыгар уонна правительствоҕа түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Оттон биһиэхэ дьэ бу кыыллар тухары судаарыстыба өттүттэн өйөбүл баар буолан оттон биһиги этэргэ дылы маннык күн бүгүҥҥэ аналы тиийэн кэллэхпит. Оннуттан хайдан күн бүгүн биһиги буоллаҕына туох даҕаны эбэн этиитэ суох Россия региональнай издательстволарыгар үс кэккэҕэ сылдьабыт. Татаардары, башкирдары кытары ол үһүс да турабыт диэбэппит, иккис да бастакы да диэбэппит, үһүөн бииргэ сылдьабыт диибит. Ол халайааччыларын кытары эмиэ сотору көрсөн кэпсэтэбит. Биһиэтэ лидердэрбит диэн илии тутуһабыт, хааскаһын төһөбүт хайыыбыт. Биһиги ыргынакка киирбиппит ырааттаҕа дии. Инньэ гынан биһиги эмиэ тунна акционерный общество буоларбыт быһыытынан ити судаарыстыбаттан кэлэр үпкэ судаарыстыбаны сакааһа толоробут. Онно ону таһынан биллэн турар ити үөрэх кинигэлэрин таһаарабыт. Судаарыстыбаннай көмөтүнэн бүтэр диэххэ сөп. Уоннааҕытын оттон барытын бэйэбит булуохпутун наада. Биһиэхэ 60 киһи үлэлиир, ороҕор 62 буолабыт, итиннэ халбаҥныы сылдьар. Олору оттон биллэн турар барыларын хамнастыахха наада. Социальнай туох баар буолуох социальнай көмүскэллэрин эмиэ көрүөххүн наада. Инньэ гынан дьэ чахчы ити Юлиана Николаевна биһиэхэ үлэлиир дьип буолан үрдээх билэр эттэ. Күүстээх үлэ барар. Ардыгар түүннэри, күнүстэри, өрөбүллэри. Ол иһин мин бу коллективпар наһаа махталлаахпын. Наһаа үлэһит, наһаа иллээх-эйэлээх коллектив. Уопсай дьыала туһа диэн баран олох бараллар. Ол иһин даҕаны арааһа биир өттүнэн ситиһиилэр кэлэллэрэ буолуо диэн. Позвольте поздравить с 95-летним юбилеем моих коллег из издательского дома «Айяр». 95 лет – это хороший возраст для издательства. По английским меркам еще пока небольшой, но для нашей страны довольно солидный. За почти столетний период времени выработались глубокие традиции, сложился свой круг читателей, которых я тоже поздравляю с этим замечательным праздником. И взаимодействие писателей, читателей, издателей под крылом замечательного издательского дома «Аяр» – это большая и общая работа на дело просвещения. А просвещение, как известно, является самым важным в развитии любого народа и всех огромных наций. Поэтому, коллеги, читатели, друзья, всех с праздником! Издательскому дому «Аяр» еще столетнего юбилея. И всем здоровья сибирского, замечательного, северного. Кырдьык даҕаны биһиги отто көрө билэ олоробут, куруук ааҕабыт, биһиги кыһабыт, кинигэбит кыһата баран кыттыбыт арааһынай ярмаркаларга, фестивалларга, конкурстарга уонна куруутун ти миэстэлэһэн кэлэрин бэйэн эттиҥ диэти Башкортостан, Татарстан курдук олох сайдыылаах республикалар кытта тэбис тэҥҥэ биһиги сылдьабыт. Бу кинигэ тахсыытыгар кытта ол биһиги тылбытыгар биллэн турар болҕомтобут, тылбыт сайдыытыгар биһиги ыалдьарбытын, кыһалларбытын туоһулуур. Онон буоллаҕына биһиги биллэн турар бүгүн бу бүгүҥҥү бу үбүлүөйдээх биэриигэ көрөөччүлэрбитигэр эһиги кыайыыларгыт туһунан хайаан да билиэхтэрин наада дии саныыбын. Дитиэн хаҥас өттүгэр турар бу Арассыыйаҕа ыытыллар Ыл кинигэтэ куонкурус саамай чыпчаал наҕараадата турар. Бу бигэргэтиллибитэ ыраатта бу наҕараада статуэтка «Человек, нууччалыы эттэххэ человек, идущий с книгой». Бу Москваҕа ыытыллар аан дойдутааҕы кинигэ быыстапкатыгар дьаарбаҥкатыгар бу бүтүн Россиятааҕы Ыл кинигэтэ конкурс түмүгэ таһаарыллар. Бу маннык статуэтка биһиэхэ түөрт устуука баар. Ото киһиргээн этии буолбата, ото баар үлэбит туоһута. Ону тик эппит ити башкирдарбытын татаарбытын кытары эмиэ били негласный күрэхтэһии баар буолла. Оннук бөҕө буолла, эбэһээт буолла дии. Холобура кинилэргэ маннык түөрт устуука суох. Ити бар дии. Татаардарга икки бар, башкирдарга биир бар дии. Онуттан итинник түгэн эмиэ бар. Онтон ити хитиһиэттэн били элбэх үлэттэн кэлэр буолла. Онтон наһаа астынабыт. Бу быйыл үбүлүөйдээх ылбытыгар бараммыт былырыын эмиэ маннык ылбыппыт. Якутский холоппут энциклопедиябыт ылбыта, быйыл буллаҕына эмиэ нон-фикшн номинацияҕа эмиэ бу кыайдыбыт лауреат буоллубут. Наһаа үчүгэй. Онтон аны Арассыыйаҕа хитиспэтэх хитиһиибит диэн биир баар этэ. Ол Россия кинигэтин Оскарын ыла илик этибит. Оны билейде халбытыр, оны эми олар айтышты э? Манна олох дохсун тыстыга болуон сөп атта. Оны ол биһиэхэ билейбитинэн диэн олох оны ким даҕаны этэргэл би анаабат. Адьахайда улахан конкурс, бу ревизор диэн конкурс профессионального мастерства диэн учулайтахха. Ол эбэтэр бу конкурсу Россия улахан кинигэ таһаарааччылара, библиотека эйгэтин үлэһиттэрэ, улахан библиотекалар халайааччылара, кинигэ эйгэтин улахан халайааччылара сыаналыыр конкурстара. Ол онно биһиги быйыл бастыҥ инновационнай кинигэ диэн номинация кыайаммыт, өссө номинациябыт баара. Бастыҥ инновационнай кинигэ. Кинигэ диэн. Ол номинация бастааммыт бу ревизор статуэткатын ыллыбыт. Бу Николай Васильевич Гоголь ревизорынан кырдьык ревизиялыыллар, бэрэбиэркэлииллэр. Төһө кинигэ таһаарбыккын, хайдах таһаарбыккын, хайдах ис хоһооннооҕун, хайдах ис хоһоонноох, хайдах курдук айгылааҕын, уратылааҕын. Экспердэр онно барытын үөрэтэллэр уонна дьэ быһааран. Бу метргылы эмискэ кэлбит киһи буолбатах буо. Кинилэр эми көрөллөр. Бу сылын аайытын үчүгэйдик үлэлииллэр, үчүгэйдик таһаараллар. Бу Арассыыйа биэс гыммыт биирин территориально ылан көрдөххө да бу мөлтөх уоллаах иистээх бу аҕыйах нэһилиэнньэлээх нэһилиэнньэбит икки ардыгар, нэһилиэктэрбит икки ардыгар суол иис мөлтөх ыраах. Ону барытын эмиэ кэпсиибит быһаарабыт. Ону учуоттан эмиэ көрөллөр бу. Ол иһин дьэ бу Россия биэс гыммыт биирин кинигэнэн хааччыйар кыһаҕа диэннэр анаан-минээн диэбит курдуктан бу биэрдилэр. Биэрдилэр онон улахан ситиһии. Бу ситиһиигэ бэйэбит эрэ ситиһиибит диэн биллэн турар эппэппит. Бу улахан ситиһиилэргэ биһиги республикабыт халалтатыттан аҕалаан суруйааччылара, библиотекарьдара, биһигини эҥээрээччилэрбит, биһирээччилэрбит, ааптардарбыт уонна биллэн турар ааҕааччыларбыт бу уонна биһиги биир эйгэҕэ үлэлиир коллегаларбыт, бу бэчээт эйгэтэ буоллун, телевидение, радио үлэһиттэрэ буоллун, бука бары, бука барыбыт ситиһиибит диэн сыаналыыбыт. Кырдьык даҕаны оннук, оннуттан былырыын Саха эрэ Россия үрдүнэн хаамай ааҕар регион аатын үрдүк аатын ылбыта, литературный флагман аатын ылбыта. Онон туох баар үөрүүлээх үбүлүөйбүтүнэн, барыбыт ситиһиитинэн, мин туох баар бу биһини көрөн-истэн олорооччулары бар дьоммутугар махтанан туран барыгытын ис сүрэхпититтэн аадилиэхпин баҕарабын. Үйэбит үрдээх хайдыыта тэтим, аныгы технологиялар, аныгы сыыппара эйгэтэ үрдээх күүскэ балысханнык хайда турар. Ону хайаан даҕаны биһиги эмиэ үлэбитигэр хамнаспытыгар, учуоттуурбутугар тиийэбит. Биһиги билэбит, бу холобура билигин республикабытыгар элбэх тэрилтэлэргэ мобильнай сыһыарыылар баар буоллулар. НБК-ҕа, радиоҕа баар, телевизорга баар, телевидениеҕа ити наһаа үчүгэй, наһаа табыгастаах. Ону да биһиэхэ эмиэ бу ахсынньы ыйга, ахсынньы ый ортотугар биһиги эмиэ мобильнай, анал мобильнай сыһыарыы таһаараары сылдьабыт. Ол онно айар бук диэн бу ааттаах мобильнай сыһыарыы ону дьэ таҕыстаҕына ылан хачайданан бараҥҥыт, хачайдаан бараҥҥыт онно регистрацияланаҕыт. Онно үс базовай хуруттарыы баар буоллаҕа. Онно бастатан туран босхо, онно босхоҕо буоллаҕынаттан сүүсчэкэ кинигэни ааҕаҕын. Онтон дьоҕус олох дьоҕус төлөбүрдээх. Ол онно төлөөтөххүнэ дьэ туох баар да барытыгар эйиэхэ көҥүл бэриллэр. Алты сүүстэн тахса кинигэни, ол иһигэр аудио кинигэлэри истэр кыахтанаҕын. Онон дьэ уонна тонна бэйэҥ анаан да суруйуоххун сөп. Сүрдээх табыгастаах мобильнай сыһыарыыны ити билигин биһи оҥоро сылдьыбыт, уже оҥорон түмүктээн эрэбит. Биһигиттэн бу ыыппара үйэтигэр бу электроннай кинигэлэр электроннай варианнарын тематическай былаанын таххабыт дьоҕу хотугу норуоттарбыт кинигэлэрин, общественнай ити суолталаах кинигэлэри, поэзияны, оҕо кинигэлэрин, иһитигинник кинигэлэрбитин биһиги нэһилиэнньэҕэ тиийдин диэн Айар Лип диэн бу библиотекаларга аналлаах анал сайт оҥорбуппут. Хомойуох иһин ити сайтпыт буолла биһиги онно хас биирдии библиотека киирэн регистрацияланар. Уонна ол Бу сылга тахсыбыт уонна урукку сылларга тахсыбыт кинигэлэри кини босхо библиотекаҕа ханнык баар ааҕааччы киирэн көрөр кыахтанар. Онон хитэ-хото тоҕо эрэ библиотекаларбыт интернеттэрин мөлтөҕө дуу, хайдаҕа дуу, тыа улаханнык үлэлэһэриттэр билиҥҥитэ 80 эрэ библиотека регистрацияланан турар. Дьиҥинэн буоллаанаттан оскуола библиотекаларын кытары хосуллахпытына биһиги тыһыынча 70 библиотека республика үрдүнэн баар. Онон ити үлэҕиттэн күүскэ хамнатыы барара буолуо дии саныыбыт, биллэн турар. Уонна биһиги биллэн турар ити махтанар дьоннорбутун этитэрэн аһарбыппыт. Онно буоллаан бу кэнники бириэмэҕэ бу правительство председателин холбуйааччы Сергей Васильевич Местников эдэр эрчимнээх уонна бу саха тылын, литературатын, уостан олохтоох омуктар тылларын литературалара бу харысхаллаах буолуохтааҕын өйдүүр буолан, кини уостаны үрдээр улахан үлэни ыыта сылдьар. Онно биһиги үрдээх улахан махталлаахпыт уонна оттон биһиги ити тематическай былаанынан таһаарар кинигэбитин сылга 5-6 эҥин кинигэни таһаарарбытыгар тематическай былаан хэбиэтэ диэн общественнай улахан тэрилтэ бар. Ол тэрилтэ көрөр. Онно кэккэ сылларга Ол тэрилтэбит салайааччыта Ирина Романовна Жиркова диэн бу республика Ил Дарханын уонна бырабыыталыстыбатын иһинэн тыл управлениетын салайааччыта. Онон бэккэ ыкса үлэлиибит. Уонна кини көмөтүнэн ити Валерий Николаевич эппитин курдук бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Сергей Васильевич көмөлөрүнэн быйыл тыл хайдыытыгар аналлаах программа программаҕа 56 мөлүйүөн көрүллэн туох да үрдээх элбэх үлэ хамнас итин ыытылынна. Аҥардас ол кинигэ тахсыытыгар эрэ диэн буолбатах. Элбэх хайысханнан барда. Итини үөрэх министерствота хөрүннээн ыытта, ыыта сылдьар. Ону урутаан эттэхпинэ, ити программа чэрчитинэттэн үөрэх кинигэтин таһынан биһиэхэ Ил Дархантан истэр кинигэ. Аудиодар Ил Дархана диэн үрдээх үчүгэй бырайыак билигин оҥоһуллан түмүктэнэн эрэр. Саҥа дьылгылы бүтүөхтээх. Ол онно 100 чаастаах. 100 чаастан арыы өссө тахха бу биһиги классик суруйааччыларбыт, норуотун суруйааччыларбыт бастыҥ айымньылара олох наһаа үчүгэйдик уус-ураннык ааҕыллан бу истэр кинигэ оҥоһулунна. Таҕыстаҕына оскуолаларынан тарҕаныаҕа, оскуола библиотекаларынан уонна оттон туох көҥүл нууччалыттака доступка эмиэ баар буолуоҕа. Улата биһиги да сайтпытыгар атын даҕаны сайтарга ити итини биһиги дьон туһанарын курдук онно ыйыахпыт. Араанай интэриэһинэй автордар кинигэлэр тахсан иһэллэр дии. Э хайдах бу автордары саҥа автордары кытта үлэлиигитий? Хантан булаҕытый саҥа автордары? Үрдээх үчүгэй кинигэлэр холобура бу оннук кинигэ таххыбыт үһү, кини кинигэтэ таххыбыт үһү диэн олох бэйбэбититтэн истэ-истэбит олох баран тылаһабыт дии. Итини хайдах үлэлиигитий? Аты ити сонун бырайыактар диэн буолар буоллахтара дии билиҥҥи ааҕааччыга. Биһиги Онон бырайыакка хас биирдии үлэһиппит бары кыттыһара. Редактор эрэ холобура буолбакка, идиэйэтиттэн аҕалаан бырайыак кинигэ буолан тахсар эбэтэр бу сонун таһаарыы буолан тахсар. Ол иһин дьэ чыс табары били этэргэ диэри тулалыыр эйгэбит барыта биһиэхэ идиэйэни этэр эбэтэр бу туох тоҕоостоҕуй билиҥҥи кэмҥэ ханта ханнык ааптар биһиринэрий биһиринэрий диэн буолуо да биллэрий норуокка тахсыан сөбүй тахсыан сөбүй эбэтэр олох биллибэт киһини бэйэбит эмиэ бырайыак оҥороммут норуокка билиһиннэриэхпитин сөп ол иһин дьэ кыраҕы харахпытынан чор кулгаахпытынан диэбиккэ диэри да суруналыыстар курдук тугу барытын кэтээн көрө сылдьабыт уонна дьэ туох саҥа хонун бырайыагы оҥоруохха сөбүй диэн онно толкуй Оннук сыаллаах дии. Аха, уонна биһиги халайааччыларбыт куруук бу эдэрдэр буоллун, туох баар үлэһиттэр буоллун, Россияҕа да буоллун, тас дойдуга быыстапкаҕа холобур эти барабыт дии, итиһии бөҕө кэлэр. Иннэ барсаммыт эмиэ аан дойдуга туох хонун баар эбитий? Биһиги мантан тугу туһаныахпытын сөбүй? Тугу олоххо киллэриэхпитин сөбүй диэн толкуйга түһэбит уонна сэҥээрэн көрөн кэлэр буолахпыт дии, уопут үллэстэн кэлэбит. Ону таһынан хас нэдиэлэ аайы биһиги кэлликтииппитигэр бу бырайыактары көрүү буолар. Нэдиэлэҕэ биир күн анаан олорон эрэммит дьэ бу бырайыак холобура ким эрэ идиэйэтин этиэн сөп эбэтэр хайа эрэ эрэдээктэр толору бырайыак олох бу хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри хайдах буолуохтааҕый диэн дьону соһутар гына били үс мүнүүтэ иһигэр диэн хааччахтаахпыт ол иһигэр дьэ барытын ноо диэххэ диэри да кырдьык даҕаны манна оҥоруохха сөп эбит диэн дьэ онно кэпсэтэбит санаабытын үллэстэбит уонна тугу этэрин-хоторун өссө биэрэн бу норуокка тахсар гына толкуйдуохха сөбүй диэн суотуттан учуотуттан хаҕалаан барытын оннук үлэлиибит. Кэнники кэмҥэ бу айар кыһа атын тас дойдуларга таххан үлэлиирдии республика иһигэр буолбакка ол туһунан кэпсээрэ. Тас дойду рыногар тахсыы диэн эмискэччи буолбатах. Биһи ото барыллаан эттэхэ уонча сыл курдук биһиги бу Россия ааҕааччылара уонна аан дойду ааҕааччылара диэн тугу эргииллэрин, тугун тирэһиргииллэрин ти Саргылана эппитин курдук быыстапкаларга, дьаарбаҥкаларга сылдьан кэтиир, көрөр, истэр этибит сөп, опыт атастаһар этибит. Ол түмүгүнэн буоллаҕына биһиги чэ бу былырыыҥҥыттан уонна быйылгыттан хаҕалаан олох этэргэ дылы көхтөөхтүк бэйэбит проектарбытын оҥорон бардыбыт. Бу чуолаан Россия ааҕааччытыгар уонна аан дойду ааҕааччытыгар интэриэһинэй буолуо диэбиттэрбитин тоҕо диэтэргэ биһи бу хотугу эргимтэ цивилизацията баар диэн этэбит дии биһиги бэйэбит бу төрүт үгэстэрбитин тута сылдьабыт бу тымныы тыйыс условияҕа олороммут биһиги сүрдээх мындыр толкуйдаах норуоппут диэн бэйэбитин этэбит ааттыыбыт дии онон биһиги сүрдээх ураты көрүүбүтүн култуурабытын бу этэргэ дылы өбүгэбит мындыр өйүн аан дойду аан дойду ааҕааччытыгар аан дойду дьонугар тиэрдиэхтээхпит хайаан да диэн ото бүгүҥҥүнэн ылан көрдөххө оннук диэн сыаллаах-соруктаах үлэлиибит сөп онтон харсыҥҥытынан ылан көрдөххө ото биллэн турар биһиги үүнэр көлүөнэбит кэлэр көлүөнэбит хайаан даҕаны сахатын сахатын норуотунан киэн тутунун бу саха сириттэн сылдьабын диэн киэн тутуннун диэн санааттан биһиги бу олук уура сылдьабыт диэн онон сыаллаах-соруктаах үлэлиибит сөп уонна кэккэ түмүктэрдээхпит биһиги холобура Бу үлэлээбит түмүкпүтүнэн биһиги Казахстаҥҥа холобура «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэбитин тылбаастыыллар холобура Англия Лондоннарын кытта үлэлэһэбит биһиги эти Каринабыт историятын, Туприна Эдьиди Балысты историятын хэргээн эмиэ сүрдээх киэҥ бу миллиардынан истэр аудиториялаах подкастары оҥорор компанияттан биһигиттэн эмиэ кинигэлэрбитин ыллылар. Уонна Ираннар персидскэй тылынан эмиэ тылбаастаар эмиэ хаста кинигэбитин ыллылар. Эп онон эти курдук биһиги эмиэ отон хайысхабыт тас дойдуга хайысхабыт диэн биһи бэйэбит продукциябытын оҥорон таһаарабыт. Бэйэбит литературабытын тиэрдэбит. Он таһынан балаҕана биһиги быраабылан бэйэбит кэллиэгэлэрбититтэн быраабыламмыт Россияҕа тылбаастаан нууччалыы тылбаастаан атыылыыбыт. Уонна оттон биллэн турар бэйэбит туохпутун эмиэ бырааппытын тас дойдуларга атыыламмыт кинигэлэрбитин атыылыыбыт. Биһи билин бу кырдьык сүрүн үлэбит бу кинигэ тарҕатыыта диэн эмиэ буолар. Бу ааҕааччыга тиэрдэн биэрии диэн. Онно холобура биһи эмиэ олус элбэх улахан киэҥ үлэни ыытабыт. Бэйэбит холобура бу Сахабыт сирин иһигэр маҕаһыыннардаахпыт, улуустарга да баар, бу Дьокуускай куорат иһигэр да баар. Ону таһынан интернет маҕаһыыннаахпыт, дьон били дьиэттэн олорон хакаастыырга диэн. Уонтан тахса ити маҕаһыын буолар. Ону таһынан биһи биирдиилээн тэрилтэлэри кытта, кинигэ тарҕатааччылары кытта олус күүскэ үлэлиибит. Бу кинигэ атыыта диэн кырдьык тарҕатыыта диэн олох ураты. Холобура бу күннээҕи ол килиэп, саахар атылыһыытын курдук буолбатах. Атылаан бэйэҥ кинигэ ис хоһоонун биллэххэ ааҕааччыга тиэрдэҕин диэн холобура. Ол иһин ити эмиэ бэйэтэ туспа уратылаах бу кинигэ тарҕатыыта. Ону биһи бу итиннэ библиотекалары кытта Почта России, араас предпринимателлэр, ити маҕаһыыннаах предпринимателлэри кытта бу республика иһигэр тарҕатыыга күүскэ үлэ ыытабыт. Уонна бу билигин биһи бу ити тас рынокка диэн бу Россияҕа тиийэ, аан дойдуга тиийэ кинигэбитин тарҕатыы үлэтэ эмиэ күүскэ хаҕаланна. Холобура биһи бу сылын ахсын кыттар конкурстарбытыгар соҕуруу бу улахан кыайыылаах кинигэлэрбитин холобура Москва куорат улахан библиотеката, Некрасовка библиотеката хайаан да бу кыайбыт кинигэлэри атылаһан ылар. Биһигиттэн контракт түһэрсэр. Холобура, биһи быйыл ити Благовещенскай куоракка эмиэ кытынныбыт выставкаҕа, кинигэ выставкатыгар биэрэктин. Онно эмиэ Амурскай библиотеката бу күннэргэ биһиэхэ эмиэ улахан контракт түһэрсэн эрэр. Холобура, ахсаанынан бу 4000 кинигэ биһи билин Амурскай библиотекаларыгар бараары турар. Холобура, биһи кинигэлэрбитигэр сэҥээрии олус улаатта. Ону таһынан биһи омук дойдуларга, атын дойдуларга, Японияттан хайаан да сакаас кэлэр. Оннук биир эмиэ кинигэнэн дьарыктанар маҕаһыын баар. Ол хайаан да биһиэхэ эмиэ саайпытыгар интернет маҕаһыыммытын көрөн, хайаан да кинигэ сакаастаан ылар. Ону биһи ыытабыт. Уонна холор Казань куоракка, Уфа куоракка, Белоруссияҕа тиийэ. Биһиги кинигэ маҕаһыыннара биһини кытта эмиэ дуогубар түһэрсэн, биһи кинигэлэрбитин тарҕатарга эмиэ көмөлөһө олороллор. Ол курдук эмиэ ити Озон, Валберис диэн итинник интернет маҕаһыыннарга биһи кинигэлэрбит эмиэ бааллар. Литрескэ эмиэ электроннай кинигэлэрбит эмиэ бааллар атыыга холобура. Ол иһин биһиги кинигэлэр лабиринҥа, ол иһин биһи билигин кинигэлэрбит аан дойдуга барытыгар тарҕанан тураллар. Хас саҥа кинигэ таҕыста даҕаны оннук ыытан иһэбит. Уонна бу омук дойдуларын библиотекалара эмиэ тахсаллар биһиэхэ. Холоро бу именно ньуччалыы эрэ буолбакка, биһиги саха сирин туһунан краеведческай кинигэлэрбитин, ити ураты классиктарбыт айымньыларын син биир сакаастыы олороллор холобура. Биирдилээн, иккилээн кинигэни син биир хайаан даҕаны, кинигэ таҕыста даҕаны биһиэхэ сурук уруйаллар. Да. Олус интэриэһинэй буолла үлэлииргэ. Биһи элбэх сири Наһаа интэриэһинэйдии кырдьык даҕаны бу үрдээх кэскиллээх Оннуттан сайдыы бэлиэтэ буоллаҕа дии. Оннук. Күндү доҕоттор, кырдьык даҕаны бүгүн наһаа да интэриэһинэй, дьикти кэпсээни иһиттибит. Барҕа махталбытын тиэрдиэхэйиҥ биһиги тапталлаах айар кинигэ кыһабыт үлэһиттэригэр, халайааччыларыгар уонна айардыын бииргэ айар аартыгын арыйа туруоҕуҥ күндү доҕоттор уонна кырдьык даҕаны биһиги бу айар кыһабыт сайдыытыгар бэйэбит кылааппытын киллэриэҕиҥ диэн тураммын мин эһиэхэ бары үтүөнү кэрэни баҕаран туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри.